Шумбратадо вечкевикс оят. Течи Артур Моронь чачома чизэ, кона сёрмадсь мон эрзян, прясто пильгс эрзян. А, но мон течи ловнан а покш отрывка Василий Коломасовонь Лавгинов повестенть эйстэ. Весть Наста эсь цёранзо Ваня марто мольсь лавкав сахоронь рамамо. Ды продавщица тейтересь кармась тензэ пеняцямо, што сонзэ мирдезэ Яхим Петрович улкотякшнось лавкав, сайсь литра вина, калт ды папироскас, и течи чис долгонть эзизе пандо. Лавкасонть ули зярыя ломать. Ды Наста, штобу лоткавтомс тейтерень пеняцямонзо, мирдень долгонзо пандызе, рамась сахар ды тусь лавкостонть седе куроксто. Сон пек бажась пачкодемс кудов ды кудосо весе апаро потмо ёжонь чинть сельведьсэ витемс. Кода пачкодсь сон эсензэ кудонть малав, каршозост вастовсь Васильевна бабась чаво ведра марто. Вай ужодо, ужодо, ава цёрат, мон некак неке велявтан. Мекс тон велявтат, кевкстизе Настя. Монь кецэ чаво ведра, карматадо Яхим марто таго сёвномо. Бабась мери. Те уш сон аволь пародонзо, те алюхась. Истя сими, ансяк кенереде туеме лавкав, сон сась чирецтэ пильге лангсо аяштеве. Кудонть малас пачкодсь, кармась сеереме: Кирвазьса кудонть, кирвазьсань! Валонзояк теке овсе аволь превей ломанень. Настя мери сай эйкакшонь бабай и ветик эсить кудос, а мон молян варштасань, мезе сон тосо теи. А иля яка, кунсолок монь, иля совсе тозо, кадык мать мейле соват марят, таго оштё мезе пиде пижни. А Яхим тосо пек пижнесь, эрьва кодамо валсо сёвнось. И баба, бабась Мирия Васильевна, теке сонзэ теизь, орожиизь. Эряволь бу сонзэ лечамс кодаяк. Паряк мездеяк синдема. Вана монь аламошка косо-бути ули святой веднем. Паряк синдема сонзэ те святой ведтети и апаро ормась эйстэнзэ лиси. Вана ведь удомазо явисти, ды тонь кедстэ веши симемс, тон максы тензэ те святой веденть. Истя кортась Васильевна бабась. Се шкастонть малазост пачкодсь Прокопыч атясь. Эка пазось максь тензэ кель, кортась Васильевна бабадо. Сон уж весе соды, святой веце, святой веце. Тон, Настя, сонзо иля кунсоло тебе думанть. Сон мезеяк а соды, святой веце. Мусь мейсэ лечамс святой веце, ды те галахонть аволь святой веце. Те галахось шайтян вецеяк а саеви, кортась Прокопыч. А то, Настя, авардемат кадыть. Иля аварде. Ага, эка, тонь тейтересь докат, а, а маштат кода мирдеть онкстямс. Святой ведь, мусь мейсэ летямс, святой ведь, лиява саевлизе те галахонть, истямо качонзо киртявлинзе, кудостонтькак паневлизе. Истя кортась Прокопыч атя, тонавтсь Настяня эйсэ. Сон бувана эсензэ Ташкентстэнть саволь пешксезэ те ярмак марто, сестэ мелензэяк можна ваномс кадык бу симевель. А ней мезе сон неяви сась злыднякс. Вана икеле мон кода сакшнынь. Рав лангсто важодемстэ. Зепень пешксе ярмакто, мекс а симемс? Ярмакот улить, симть и пек симелинек, истя симелинек, лиясто колмошка недля ёжо сасат. Кортась Прокопыч. Васильевна баба вансь, вансь лангозонзо. Тьфу! Идемевсесяк а сайдянзат. Аволинь кунсолояк эйсэть. Саизе Ванянь кедте ды Настя марто тусь эстензэ кудов. Вана истя тевтне ульнесть те велепесэнть. А омбоце велепесэ кие-бути серьгедсь моро.